Azul, anṣuf yis-wen, d Tizan Tizwa d-yuɣalen deg uṭṭun ajdid amaynut, aneggaru daɣen i useggas-agi, wass-agi n lǧemɛa. D tadwilt taneggarut i useggas-a, wen-d-iniɣ alkulli tignatin igerrzen yid-neɣ, si tura alamma d 7, d tasaɛet, ɣef teɣzi n 54 dqayeq ad nmeslay ɣef yiwet n terbaɛt i tessnem bla ccek, i ken-yezuznen s waṭas n tuɣac i tsellem ahat deg iseggasen n 80, deg iseggasen n 90, ttɛeddint aṭas ɣef lmujin n Ṛṛadyu Tis Snat. Imsefliden n Ṛṛadyu Tis Snat ahat ssnen aṭas tarbaɛt-agi, wid i d-yettwalin daɣen-nni Berbère Télévision, ddeqs n tezlatin-nsen i d-yettɛeddayen. Tarbaɛt Anza i tikkelt tamezwarut ad d-ilin d inebgawen, neɣ ad d-yili d inebgi-nneɣ imi d sin yid-sen. D acu yiwen kan i d-iruḥen, Ḥmidu, ad s-iniɣ azul, ɛeslama-s i Ḥmidu n terbaɛt Anza, anṣuf yis-k ar ɣur-neɣ. Azul a Ǧahida. Amek tettilim? Labas fell-am, msa lxir, ad d-iniɣ msa lxir fell-awen akkit, wid i ɣ-d-ittwalin, lweqt-agi-ni, surtout igemmaḍ-in-agi-na. Igemmaḍ-in, igemmaḍ-a, akken i s-nnawin. Voilà, tanemmirt meqqren, tarbaɛt Anza, waqila d tadwilt tamezwarut ara txedmem dagi ar ɣur-neɣ. Berbère Télévision, d tikkelt tamezwarut, malheureusement, iman-iw. Ben, tout l'honneur est pour moi, hein. Tanemmirt. Bah, merci, c'est gentil. Bon, yessaweḍ-aɣ lweɛd ad neddukel nekk d Ṭaher, Ṭaher, nettsellim fell-as, nesseqsay fell-as. Voilà. Sinon, nekk i d-iruḥen, s lferḥ d ameqqran i d-usiɣ ar dagi ɣur-wen. Eh ben, tanemmirt meqqren, ula nekk nferḥ aṭas mi k-id-nemlal. Nsell i yisem n terbaɛt Anza, nessen tizlatin-nwen. Maca ur ken-nessin ara s waṭas, ula d wid i ɣ-d-yettwalin ahat, axaṭer akken i d-nniɣ, ur texdim ara aṭas tidwilin di ṛṛadyu, d tidet, ma di la télé, tikkelt tamezwarut di Berbère Télévision, ad txedmem akka kan tidwilin nniḍen deg imaṭṭafen nniḍen. Nekkni ad d-nesmekti tarbaɛt Anza di sin yid-wen, amecwar d aɣezfan. Tebdam-d yakan di taggara iseggasen n 80. N 80. Aseggas n 89. L'album amezwaru waqila yeffeɣ-d di 89, akka. Exact. Maca tebdam yakan amecwar uqbel ahat. Amecwar, c'était comme, le début, c'était en 86. 86. Timeɣriwin, les festivals, almi d aseggas n 89 i nessekles tasfift, imar n tisfifin. C'était la cassette, tasfift tamenzut, en 89, Lqaɛa tezzi, le titre de l'album, i ixedmen quand même un succès. Un succès. Acu d-tḥekku tezlit Lqaɛa tezzi? Lqaɛa tezzi, c'était la jeunesse algérienne, imar-nni i texreb akk. Axaṭer deg iseggasen n 80, on pouvait pas s'échapper, ur nezmir ara ad necnu ahat ɣef wayen nniḍen, bla ma necna ɣef wayen i d aɣ-yuɣen. Axaṭer quand même ad teqqim, voilà, wagi d souci-nneɣ imar-nni, c'était ça, donc Lqaɛa tezzi, isemma-yas un animateur de radio, le grand manège. Le grand manège. Le grand manège, voilà, i s-yeqqar. Donc, elle a eu un succès quand même lɛali, même sur les ondes de la chaîne 3, la chaîne 2, deg teswiɛt-nni. Ah, donc c'est une chanson engagée. Tɛedda difficilement quand même, hein, sur la slam akk i les animateurs-nni tt-isɛeddan. Tt-isensaren kan akka. Wallah, ar akka gini. Bon. Ayɣer, acu, tettmeslay-d ɣef yegdud, tettmeslay-d ɣef tutlayt, ɣef lḥers, ɣef akkit tamɛict, le jeune algérien deg teswiɛt-nni, lqaɛa tezzi, ur tqeɛɛed ur tmal, nettraǧu wissen melmi, ur qrib ur ɛla ḥal, nettwet tiṭ tettwali, wagi d lmuḥal, anda llan di zik-nni wigad yekkaten uzzal, voilà. Axaṭer mi ara nsel i tezlatin n terbaɛt Anza, on peut vous classer di, neqqar txeddem la chanson folklorique. Oui, c'est du folklore. Voilà, c'est du folklore. Tesnagarem ɣer wayen akk i imeyyzen ccna-nneɣ, le folklore. Les thématiques, tettezzim ɣef waṭas n temsal. Txeddem la chanson engagée, ccna-agi n umennuɣ, akken i d-nniɣ. Maca ahat ur d-ufrarent ara ugar tiyaḍ. Voilà. Tura ma txedmeḍ lḥaǧa, même le titre de l'album, ad tsemmiḍ akka, ad tenwuḍ d tagini, ad d-teɣli d tayeḍ i sen-iɛeǧben i lɣaci, am d-iniɣ, rares sont les albums anda i nelḥeq tizlit tin nenwa ad d-yifrir, généralement, des fois, il y a des surprises, hein. Voilà. Kečč ad tenwuḍ lḥaǧa, mais mačči d tayeḍ i sen-ihwan i lɣaci, mačči d tin i I kenwi, amek i tebɣam, tarbaɛt Anza, tebɣam ad tṣennfem iman-nwen di le style-agi, di ccna-agi amḥaddi, neɣ engagé, neɣ plutôt, bon, ayen i s tettwassnem tura? Tura, c'est la chanson-agi kan, c'est nxeddem akk ayen yeɛnan akk les problèmes sociaux i tettɛici la société. Donc, l'engagement-agi nekkini, c'est une philosophie, ḥesbi Rebbi, l'engagement yella deg kullec. Ama deg tayri, ama deg partout, ouais, c'est un combat, hein. Voilà. Donc, sinon, ḥesbi Rebbi, ɣennayen n Leqbayel akk, ils ont essayé d'apporter quelque chose i la cause-nneɣ. Ulac ur yexdimen ara cwiṭ, Tella kan, voilà, ayen i d-ibanen, wayen i d-iban ara. S wacu akka i ssinen lɣaci, wissen s wanta tizlit. Sinon, ḥesbi Rebbi ifennanen akk xedmen, ɛawnen, xedmen akk cwiṭ, cwiṭ, voilà. I Anza, i wacu textarem Anza? Anza, akkagi daɣen, ça reste toujours dans le même, c'est l'écho, Anza. C'est le même esprit, hein, d asiwel, d tiẓift. D leɛyaḍ, voilà, deg teswiɛt-nni d l'injustice-agi fi nehder akkagi d winat, donc d leɛyaḍ, l'injustice, c'est un cri. Ayen i ɣ-yesferḥen d akken quand même tarbaɛt Anza, qlilit, qlilit trebbuyaɛ n ccna n teqbaylit i yessawaḍen tameddit, ad ṭṭfent, ad ṭṭfent, mais à un moment donné ad ferqen. Mačči d ayen i wen-ssarameɣ. Donc kečč akked Ṭaher telḥam-d quand même amecwar, ça se passe toujours bien, ḥku-yaɣ-d ciṭuḥ ɣef... Nekk d Ṭaher nemlal en 76. Ah oui, donc 76. Imdukal n temẓi, l'école i ɣ-isduklen, voilà, d arrac, ṭṭabla, l'école i ɣ-isduklen, ur nemfaraq ara ar ass-a. Ur nemfaraq ara ar ass-agi, voilà. Et ça se passe toujours bien. Amek i txeddmem, amek i d-yettili leqdic-nwen? Leqdic-nneɣ, bon, tettarum di sin, amek? Nettaru i sin, ama d imeslayen, ama d aẓawan, netta ixeddem deg lǧiha-s, nekk xeddmeɣ deg lǧiha-w. Nettemlili pratiquement chaque week-end. Nettemlili pratiquement, donc ayen i yesɛa, ayen i sɛiɣ, nettawi-t-id, nqeddec jmiɛ akken mi ara d-nemlil. Donc, ayen i d-yufran daɣen, d akken ad d-smektiɣ n temnaḍt n Bgayet, tama n Uqbu, Akfadu, Tardakin. Ddeqs n trebbuyaɛ quand même i d-tefka temnaḍt-nni, donc nettsellim akk ɣef trebbuyaɛ, ama d tarbaɛt Idurar, ama Anza, Akfadu, Imeɣban, Imedyazen, ya ḥesra. Akfadu. Voilà. C'est quoi le, acu yeǧǧan ahat ad ṭṭuqtent trebbuyaɛ di temnaḍt-nni? C'est bien cet esprit de travailler ensemble, de... Am d-iniɣ tura nekkini, bon, peut-être ɣelṭeɣ ur ẓriɣ ara, mais ccna n teqbaylit akka wigi iruḥ d asuɣal. Ass-a ɣlin ad tafeḍ ḥemmlen d cceɛbi, donc tettruḥ akk akkenni. Peut-être qu'il y a une influence quelque part, hein, ad tafeḍ. Mais sinon, dinna ɣur-neɣ akkagi. Tirebbuyaɛ, sin sin, tlata tlata, voilà. Voilà, kul yiwen ad yemlil akked win ixeddem. Peut-être qu'il y a une influence, naɛam, quelque part, parce que axaṭer c'est vrai que quand même ddeqs n trebbuyaɛ, voilà, on vient de les citer, ad aɣ-surfen wid ahat ur d-nebdir ara, mais il y a ça, c'est, d ṣṣeḥ. C'est un signe lɛali, hein. Ben, nessaram. Nekkni ccna n teqbaylit nennum, nekki d amedyaz, nekki d i icennun, nekki i yettarun, nekki ixeddmen kullec. Ad am-d-iniɣ tura nekkni nxeddem pratiquement chaque, yal ɛamayen i nxeddem. Deg sin yid-neɣ, ɛamayen, d ayen kan, s ddreɛ i nxeddem cwiṭ cwiṭ. Bac, donc, ma tiliḍ d tarbaɛt, xir quand même, ḥesbi Rebbi. Ça facilite déjà la tâche. Ih, nniɣ-am-d aql-aɣ deg sin quand même, cwiṭ cwiṭ. Axaṭer daɣen mačči ḥaca d ccna kan i d axeddim-nwen, d ixeddamen anda nniḍen, Ḥmidu d aselmad, voilà. Et malheureusement, yebɣa ad d-yini daɣen ccna ur yeceččay ara aɣrum, malheureusement. Hein, c'est, tewɛer ciṭuḥ quand même. Tewɛer, Leqbayel, acu am d-iniɣ. Drus yid-neɣ nekkni akk ya Leqbayel. Surtout deg udrar, imesdurar, d ixeddamen, vous êtes obligé de faire autre chose, de travailler anda nniḍen pour s'en sortir. Ccna n teqbaylit yewɛer, acḥal yid-neɣ, xemsa, setta imenyal. Muɣen akk Leqbayel, yiwet le CD-inek, wissen ma k-ɛeggcen. Donc, ccna, ça reste une passion. Hein? Ça reste une passion. C'est une passion. Voilà. Effectivement. Voilà. Voilà, mačči d leqdic-a i yesseččen aɣrum. Oh, xaṭi, ḥesbi Rebbi, d leqlil, leqlil, vraiment, on peut les compter akkagini sur le bout des doigts, ifennanen i yettɛeggic ccna ɣur-neɣ. Et sinon, comment ça se passe? Tettilim-d deg kra n temliliyin, vous faites quelques tournées, sawalen-awen-id, amek? Bon, neɣ teqqimem kan deg udrar, ulac win, Xaṭi, nṣubb-d cwiṭ aluḍa taggara-agi. Eh ben, tant mieux. Les adrar yuccen, hein? Am d-iniɣ, ixeddim yenqes. Tmurt-nneɣ yenqes mliḥ, mliḥ. C'est-à-dire, mi llan akken i yella début-nneɣ i nxeddem, wala tura. Bon, zik-nni, quand même, ad ḥḍer lawan unebdu d timeɣriwin. Ma nxeddem, ulac afennan ur ixeddmen ara tameɣra snat deg ssmana. Tura, avec la venue-agi du DJ, wissen ma d wagi, ur ẓriɣ ara, yenqes ixeddim. Les salles, on fait plus de salles. Zik-nni, nxeddem les salles. Tura les salles ruḥent akk, ula ḥedd. Voilà, donc yeqqim cwiṭ kan ixeddim Remḍan, Remḍan, ad k-d-siwlen, neɣ les festivals-agi imeqqranen, ma sawlen-d, atan d aya, ulac, vraiment, ulac ixeddim. Afennan tura, absent. Ki d-yenna, tekrabes lxir, nettsellim fell-as mi yettwali-aɣ-d, Qasi Lwaliya Bussaɛd, ferqen, Qasi, voilà, Qasi, ad t-nettsellim, Lwaliya aussi. Ad k-id-nini, effectivement, nek zik timeɣriwin, nek ur nḥebbes ara, nek nxeddem bla asteɛfu. Mais tura, c'est malheureux. On nous a fait remplacer par Et ça reste difficile quand même, hein. Ça reste difficile i unaẓur, surtout ma tennameḍ quand même un rythme, après ad tafeḍ iman-ik. Ur yettali wara sur scène, ur ẓriɣ ara d acu, xaṭer ça reste kan akka d le CD, akka, mačči d wagi d lxedma-nneɣ. Justement, nenna-d c'est une passion, donc c'est ad taliḍ sur scène, le public-inek, d win i d ṣṣeḥ. Ma ccɣel-agi, le CD-agi, wala mačči d Les festivals, taggara-agi, normalement, ttilin les festivals di tmurt, yettaweḍ-ken ciṭuḥ wanza, neɣ ulac? Si, si, dernièrement, mois de mars-nni, nexdem quand même cinq wilayas deg l'ouest, Wehran, Ɛin Tmucent, Sidi Belɛebbas, ssawlen-aɣ-d le ministère de la Culture. Nexdem-d une tournée quand même. Et ça s'est bien passé. Et c'est important pour vous aussi, hein, c'est important aussi, hein. Ad iḥuss akka yiwen iman-is d acennay neɣ d anaẓur deg tedwilin-nni, deg tegnatin-nni i ad tḥesseḍ, oui. Yettuɣal wazal n wayen i txeddmeḍ quand même au fil des années. Sinon, ntettu. Nekk i tettuɣ tikwal belli d acennay. Oui. Acimi ma ur d-teddimeḍ ara tagiṭart-ik deg uxxam akkagi, et encore, parce que d ixeddamen, dagi nniḍ akkagi. Ad tesɛuḍ ciṭuḥ lweqt. Ad tesɛuḍ ula ḥedd lweqt, d ixeddamen deg ṣṣbeḥ ar tameddit. Donc, d cwiṭ tgiṭart-nni kan ma d-tewweḍ akken ad d-temmektiḍ akkagi, sinon. Belli aql-ik di la musique, aql-ik i tira, amek tettaruḍ? Est-ce qu'il y a des, llant temsal i k-id-issenṭaqen, ahat, bla lebɣi-k, neɣ llant temsal anda kulci yesbek, alors, ça se passe comment avec Tarbaɛt Anza? Le difficile d le sujet. D acu-t le sujet à traiter? Dès que le sujet est là, ensuite, bon, on attend l'inspiration, bien sûr. Est-ce qu'on réfléchit justement? Ad teqqimeḍ tessneḍ d acu le sujet ɣef i nxeddem tura, neɣ ça vient tout seul? Bon, ad d-iniɣ afennan, ad tafeḍ wagi d afennan. Le don, c'est ça, hein. Nettwali leḥwayeǧ, on fait attention, hein, ḥseb Rebbi d annect-agi-nni. Ɛla ḥsab wayen i tettɛiciḍ, afennan yettwali, il fait attention à tout, iẓer timsal, ad d-tɛeddi ṭumubil akka, iẓer-tt d acu i d-tewwi, d acu ur d-tewwi wara. Nẓer timsal, peut-être les gens akka ordinaires ne font pas attention ar kra n temsal, afennan il fait beaucoup plus attention, ḥseb Rebbi d annect-agi. Yeɛni inconsciemment, ahat, hein. Ih, d win i d le don, nniɣ-am. Voilà, c'est ça qui fait l'artiste, hein. Yettwali ahat ayen ur ttwalin ara wiyaḍ. Et puis c'est son devoir, ad t-yexdem, ad t-yecnu, ad t-id-yawi wakken ad slen u ad t-walin wiyaḍ. Yiwet n temsalt, malheureusement, i d-yufraren s waṭas taggara-agi, Tarbaɛt Anza refden-tt, uccnen-tt. D rrwaḥ-agi akk, d aḍu-agi d-isuḍen, yebɣa ad d-yawi akk imdanen. Bɣan ad ddun yid-s, bɣan ad ddun. Wanag nekkni d bɣan ad ɣ-d-yawi ad nruḥ akk. Bɣan ad jguglen ad ddun. Exactement. Voilà, tamsalt n lviza. Lviza-agi tura i yuɣalen, i yuɣalen, bon, ad nini malheureusement. Malheureusement, oui. Arrac-nneɣ akk msakit, d tamurt-nneɣ ur iwenɛen ara, enfin, mačči d tamurt, mais sinon, l'état i yellan, les jeunes-nneɣ dinna, txuṣ mliḥ, mliḥ. Donc, msakit, kkaten akk amek ara ilin xir, c'est tout. Ils demandent à être anda ilin mieux, quoi. Ttwalin, malheureusement, le visa comme solution. Visa ttaɣen-t-id d lbiɛ. Voilà, ttaɣen-t-id bac ad ruḥen ar dagi, ad ten-id-dagi. Kra yejmeɛ akk di leḥyat-is, ad t-yefk d lviza. Reṭṭlen-d. Voilà. Reṭṭlen-d. Voilà, ad reṭṭlen idrimen i wakken ad ruḥen. Voilà. Yeɛni ur ẓrin ara. D rrbeḥ neɣ d lexsara, ur ẓrin ara. Voilà. L'idée a jailli, yuɣ-d lviza. U kenwi tecnam-tt, donc c'est un sujet quand même i wen yetwalam s waṭas. Taswiɛt-nni, c'était vraiment lɣaci, les chaînes timeqqranin ar les consulats, ad awin les visas, a sidi, yuɣal ttaɣen-t-id d lbiɛ, ad fken idrimen, kada, ad awin msakit. Voilà, donc d tagi. Lviza, tecnam-tt u tesɛeddi tezlit-agi, ssnen-tt yimdanen ɣef lmwajin Berbère Télévision. Ad tt-id-nwali ma ihwa-yak, ad nuɣal i tikkelt ad nwali tizlit-agi, syin akken ad nuɣal akked d inebgi-nneɣ, Ḥmidu n terbaɛt Anza, di lebɣi-nwen, Lviza. Awa, awa, d acu-t wakka, tmurt-nneɣ nuqeɛ tarewla. Yekkes-itt ad iruḥ, dayen yeɛya di rruḥ, tamurt-agi yessukkes-itt, lakin mazal mecṭuḥ, ad yexdem ad icuḥ, teɛǧeb-as Meryem leqwas, yuɣ-d lviza ad iruḥ, dayen yeɛya di rruḥ, tamurt-agi yessukkes-itt, lakin mazal mecṭuḥ, ad yexdem ad icuḥ, teɛǧeb-as Meryem leqwas. Yeɛya dagi d tamalqa, iṭij ikemmel-as, lxedma ur s-fkin ara, leqraya teɛreq-as, ass ɣezzif ur yettfakka, iḍul d aseggas, teqqim-d kan trewla, d ayen iqḍeɛ layas, yuɣ-it-id xas s ṭṭlaba, ad yeffeɣ tamurt-a, yeggul tuɣalin ulac, yuɣ-it-id xas s ṭṭlaba, ad yeffeɣ tamurt-a, yeggul tuɣalin ulac, yuɣ-d lviza ad iruḥ, dayen yeɛya di rruḥ, tamurt-agi yessukkes-as, lakin mazal mecṭuḥ, ad yexdem ad icuḥ, teɛǧeb-as Meryem leqwas. Fransa tella lxedma, yerna tesɛa zzin, ad yaf iman-is dinna gar teḥdayin. Trisiti ad tt-ɛiwden merra, izad ixeddim, ad yelhu d leɛmara, ad yejmeɛ adrim, sin ad yeḥreq lviza, ad ibarek tamara, yeḥṣa din ara yeqqim, sin ad yeḥreq lviza, ad ibarek tamara, yeḥṣa din ara yeqqim, yuɣ-d lviza ad iruḥ, dayen yeɛya di rruḥ, tamurt-agi yessukkes-as, lakin mazal mecṭuḥ, ad yexdem ad icuḥ, teɛǧeb-as Meryem leqwas. Yuɣ-d lviza ad iruḥ, aṭas i t-id-yuɣen, a wid i d-yufan iman-nsen, nessaram tɛedda teswiɛt akken ilaq, axaṭer quand même yettili-d ẓẓmik d lḥers meqqren. Voilà, taɣect-agi, aṭas n temsal i yellan daxel, et c'est du sérieux quand même, hein, d tidet, axaṭer ad d-truḥeḍ kan akkagi, c'est l'aventure, ad Fransa, Paris Mleqwas ar ddwa ɛzizen i yemma-s. I kečč amek i k-d-tban Lpari? Atan truḥeḍ-d twalaḍ. Là, c'est une belle période, hein, c'est une belle période dagi d timeɣriwin. Généralement, nettruḥu-d lweqt-agi i d-nettas daymen. Mais ay iɛeddan nettaf-d cwiṭ dagi quand même. Ay iɛeddan nettas-d lweqt-agi nxeddem cwiṭ dagi. La période-agi, les fêtes tɛawed. Tura daɣen, ula dagi, ula dagi. Ay iɛeddan les cafés-nni akk dagi Leqbayel, donc la Noël, la fin de l'année-agi, ttilint tmeɣriwin timecṭuḥin-agi, ça nous permet nekkni de bouger dagi, de faire une petite publicité, a sidi. Tura ulac, ula d dagi, ula dagi, yeɛni, d tidet, ula d dagi, tebɛed, ulac ixeddim-nni. Ça reste très difficile, c'est une phase, j'espère ad tɛeddi kan ɛla xir, axaṭer c'est vrai que c'est, Inchallah, c'est quand même inquiétant et c'est un peu triste pour nos artistes, axaṭer kul yiwen dans son coin, il fait des choses, mais malheureusement, nessaram ad tɛeddi temsalt, wa d-yuɣal yerbeḥ tamurt akken i s-innawin. Tarbaɛt Anza, acḥal n tesfifin i tessawḍem ar tura? 10. 10. Donc, yal ɛamayen, ad d-nini yal ɛamayen tessufuɣem-d tasfift. Tagi yellan gar ifassen-iw, Yesṭali dayen. On peut dire que c'est une suite n taɣect-agi n lviza. Yesṭali dayen, donc, il y a une suite logique quand même dans le traitement des textes-nwen, voilà. Eh ben, surtout la suite, c'est clair, d aqcic-nni i d-yusan akken yuɣ-d lviza, yusa-d, donc tura yeffer aṭas dagi, meskin. Finalement, il s'est décidé, bah, amek i xeddmen akka akk warrac-agi n tura, ad yezweǧ, ad yaɣ akkagi, ma d tamɣart, l'essentiel, ad yesɛu lekwaɣeḍ. Ad yesɛu lekwaɣeḍ, après, voilà. Aṭas i yebrik, donc tura dayen. Iferrej fell-as, il a pris la décision, neqqar-as dinna, yesseɣres lqid deg udrar. Ouais. Voilà. Ad d-smektiɣ tagi d tizlit, mačči d tizlit, tasfift taneggarut i d-yeffɣen, acḥal i ɣur-s tura? Aseggas. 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 D'accord, les thématiques ddeqs n temsal ɣef ay tecnam ula dagi, lɣerba, tidyanin n tmurt, cwiṭ tayri, tmanya tezlatin. Tmanya tezlatin. Voilà. Ça va, l'album, yelḥa ciṭuḥ? Yelha, yelha, surtout après, xaṭer nexdem-as un clip quand même. Yiwet tezlit dinna baba d yemma, ɣef imawlan. Bon, dinna yeɛṭiken ṣṣaḥa kunwi daɣen, Berbère Télévision. Mi ara d-ɛeddi, xaṭer akka-gini d cwiṭ d la télévision i ixeddmen la publicité daɣen i ufennan. Donc, yeɛṭiken ṣṣaḥa ara wen-d-iniɣ. Deg mi d-yettɛedday sur Berbère Télévision, ttwalin-t yimdanen, d'ailleurs ad nwali ticki. Il a redémarré, zemreɣ ad d-iniɣ akkagi. C'est important, xaṭer ma txedmem un produit, après c'est la diffusion. Voilà. Voilà. Si le produit n'est pas diffusé, ur t-nessin ara. D'abord, la distribution. Voilà. Ulac mliḥ nekkni la distribution, nesɛa war une culture deg ccɣel-agi dinna, deg tmurt. Donc la distribution neɣ ur lɛali-tt ara mliḥ. Et puis l'album, tura ɛawed lweqt, il doit être accompagné par un clip, deux clips, lukan wa Rebbi ad d-ffɣen uqbel ad yeffeɣ le CD. Malheureusement, akka i d-tenniḍ akka, les moyens ulac, ama afennan ur yezmir ad wagi d lekteb. Tamurt ulac les moyens mliḥ bac yeɛni ad ilint temsal ad ddunt akken ilaq. Mais ce qui nous fait plaisir quand même, vous êtes là, vous faites des efforts, vous faites des clips. Hein, c'est Heureusement, xaṭer c'est une passion, sinon lukan ccɣel-nneɣ wagi d lmuḥal ad t-nextir. Donc ça reste une passion, donc Et vous faites tout pour être, voilà, pour aboutir. Eh ben, nessaram-awen afud ameqqran. Donc, mi hwa-k ad nsel i ubruy, c'est yesṭali dayen, hein, c'est la suite n Lviza. Ad nsel i ubruy d amecṭuḥ si tezlit-agi. Yesṭali dayen asirem deg wul-inek, si tura rfan imeṭṭawen. Almi msafeḍ-iten, mmi tewwi tṛubi, ila si tin ɛzizen. Yesṭali dayen asirem deg wul-inek, si tura rfan imeṭṭawen. Almi msafeḍ-iten, mmi tewwi tṛubi. Lbabur iruḥ lmersa icuṭ-it, idda weqcic d amecṭuḥ laqad di ddunit. Lbabur iruḥ lmersa icuṭ-it, idda weqcic d amecṭuḥ laqad di ddunit. Lmersa iɛuqeb ṛṛuḥ yugad tameddit, leqrar ad rek ciṭuḥ ya tawaɣit. Lmersa iɛuqeb ṛṛuḥ yugad tameddit, leqrar ad rek ciṭuḥ ya tawaɣit. Ini-as i tin ɛzizen, yesṭali dayen asirem deg wul-inek, si tura rfan imeṭṭawen. Almi msafeḍ-iten, mmi tewwi tṛubi, ini-as i tin ɛzizen, yesṭali dayen asirem deg wul-inek, si tura rfan imeṭṭawen. D abruy yesṭali dayen, d tizlit gar tmanya tezlatin nniḍen i d-yeffɣen di l'album ɣur-s aseggas-agi tura n terbaɛt Anza, i mazal ttarun, i seklasen, ur ẓriɣ ara ttheggim amaynut, d'ailleurs, Ḥmidu. Ncallah, ḍemɛeɣ ma ara uɣaleɣ syagi, ad afeɣ Ṭaher iheggi iman-is daɣen dinna. Ḍemɛeɣ ad nekcem studio kan akkagi, bientôt. Amek i txeddmem? Donc, lina hniḍ kul yiwen yettaru iman-is, neɣ tettemlilim, tettextirim déjà les thèmes ɣef wayed ara tarum? Non, les thèmes, kul yiwen yettheggi de son côté, après vous choisissez, ça se passe comment? Ah, netta yettaru, nekk ttaruɣ. Nniɣ-am nettemlili-d pratiquement chaque semaine, nettemlili. I d-yesken d acu i yexdem, ma t-ixuṣ, wa ma izad, wa. Bon, nxeddem un débat akkagi, ɣef wayen i xedmeɣ, xedmeɣ. Mais sinon, asekles, c'est autre chose. Llant tuɣac, mačči, ad nextir. Ad nextir gar wayen i nexdem akkit, tizlatin i neḍmeɛ ad ɛeǧbent i lɣaci, akkagi, c'est tout, hein. Et la musique, musicalement parlant, amek, donc au fil des années, on évolue, on entend, on écoute autre chose. Ah oui. Ttilint ahat les influences tijdidin, i kenwi, amek i yella lḥal ar ɣur-wen? Acu ara m-d-iniɣ, nekkni, deg ṣṣeḥ, d imecṭuḥen deg lecɣal-agi. On n'est pas des compositeurs, nesmi kan akka iman-nneɣ, bon, mais sinon, ça reste kan d le donné, xaṭer ma lukan terbiḥ, yeɛni, afennan ad yili quand même yeɣra, yesɛa un bagage, le solfège, a sidi, les modes, les écoles-agi annect-agi-nni, nekkni, malheureusement, ulac, on n'a pas eu la chance, yeɛni, conservatoire, voilà, nexdem le conservatoire, kada. Sinon, ad d-iniɣ, quand même, on s'améliore. Nesɛa leḥbab, les professeurs de musique, on fait écouter ayen i nxeddem, nesseqsay d acu d wagi. Tesseqsayem quand même, tettcawarem. Oui, bien sûr, sinon ad teqqimeḍ, quand on n'avance pas, On recule. On recule, ouais. Donc, quand même, nesɛa leḥbab qui nous entourent, qui nous conseillent. Sidi, nettcawar-iten, neskanay-asen ayen xeddmen. Bon, deg wasmi ndimari, tu sais, anecdote, tikkelt nexdem deg Lezzayer avec l'orchestre-nni n lidaɛa. Donc, nekkni nuli-d groupe kabyle, c'était nous. Aṭas i yellan ifennanen. C'était en quelle année, ça ? C'était en 90 peut-être, 91. Dinna deg Hubel, l'orchestre-nni akk i t-nuli-d, bon, d acu d lmizan. Ilaq ad d-tiniḍ isem-is, c'était l'orchestre, ad taliḍ, nutni réglin, donc lmizan, bon, amek ad s-d-tiniḍ, ur nessin ara ismawen-agi-nni s waṭas, ṭṭabeɛ d acu-t, donc, akka i ṭṭillen, ansi d-yekka wagi, ouais. Donc, à partir de là, lɛebd ilaq ad iẓer d acu i ixeddem au moins. Ad yissin au moins les bases-nni. Ah oui, les bases, ilaq ad tent-yissin win ixeddmen, ad tkecmeḍ ɣer ustudio, ad tafeḍ yiwen d aɛrab, d aṛumi, s-teqqareḍ ara, ilaq ad s-tefkeḍ lmode-inek, ilaq ad s-tefkeḍ lmizan-inek, isem-is, kada, kada. Donc, après, voilà. Yettwaḥettem fell-ak i wakken ad tissineḍ ya lukan. Ilaq, llant les préliminaires-agi, ad tent-yissin, mačči d ayen, d leḥwayeǧ timeqqranin, mais au moins ayen i nessexdam, ayen i neḥwaǧ, yeḥseb Rebbi, ilaq ad t-yissin yiwen, voilà. Tanemmirt, Ḥmidud, nuɣal ad nemmeslay ɣef tesfift-agi, ɣef tezlatin-nwen, ɣef terbaɛt Anza. Beɛd mi ara d-nwali ciṭuḥ la publicité, ad nlel, sin akin ad nuɣal. Aujourd'hui, on a tous une raison de plus. C'est la carte Azur Plus. Avec la carte de fidélité Azur Plus, choisissez vite vos avantages à la carte sur aigleazur.fr. Et les miles de votre premier vol sont doublés. Compagnie aérienne Aigle Azur, il y a du bonheur dans l'air. Ilmend n yennayer, tidukla n Imaziɣen n Bailly Romainvilliers a wen-id-theggi yiwet n tmeɣra ass n 8 janvier si 2 tasawent akked Ɛebbani Ḥasan. Ya taɛeqqact n lmerjan, zzin-im ḥedd ur t-tesɛi. Ya taṣebbi deg mi bɣan ugadeɣ ma hedren fell-i. Ya taɛeqqact n Ujriḥ. Yiwet, ala yiwet, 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 mačči 10, 10, 10. Nekk d tidukla n ccna tamaziɣt. Di le gymnase de Lille André, boulevard des Sports, Bailly Romainvilliers, 77700. Ilit s waṭas. Teẓriḍ acu tt-nniɣ-ak, wah, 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 Ɛli. D acu a xuya? Taqerɛet n waman. Taqerɛet n waman? Wala kan ad d-iniɣ acu d-mmektaɣ a xuya Ɛli. D lxir kan. Mennaɣ-d llubya. Llubya yettnaṣif n ṣṣeḥra. Mi llubya-agi d-mennaɣ mačči am llubya nniḍen a xuya Ɛli. Llubya n Dilya. Dilya, llubya. Ḥemmleɣ-tt am wag udrar am wayen n ṣṣeḥra. D tidet, llubya n Dilya tetɛedda. Lbenna-s d ayen izaden, yerna tettewwa s sshala. Isufar n Dilya yettmenni-ten-id umdan di yal amkan u di yal lawan. Dilya. La qualité et le goût, c'est pour vous. Ilmend n taggara n useggas, la JKF a wen-id-theggi yiwet n tmeɣra ass n ssebt 31 di décembre, si 10 n yiḍ alamma yuli wass. A wen-d-yecnu Ayt Ḥamid. Ḍeḥḥak. Ya tḥemmleḍ-iyi, tettasmeḍ fell-i, ur kem-ttaǧǧaɣ jamais. Kamal Cennan, DJ Kader Jones, lakked iḍebbalen. I Espace Mélinda, Épinay-sur-Seine, rrif la gare n Épinay-Beltanen. Aset-d s waṭas, aseggas ameggaz. Ǧenǧen sani ara tawḍeḍ, ǧenǧen f iman-ik. A ǧenǧen ma yili tessegreḍ, tnadiḍ f zzher-ik. D aḥric wis sin n Tiza n Tizwa i yettkemmilen tadwilt taneggarut i useggas-agi. Inebgi-nneɣ Ḥmidu n terbaɛt Anza, Ṭaher yettwali-yaɣ-d ahat igemmaḍ-in, nettsellim fell-as. Nessaram yiwwas ad d-tuɣalem ad tedduklem akken. Ad txedmem timeɣriwin dagi, acuɣer ala? Pourquoi pas, ncallah. D ayen i nessaram. Akken i d-nniɣ, donc, 10 n tesfifin i d-tessufɣem, simi tebdam yakan, donc, tessufuɣem-d yal ɛamayen. Tikkelt-agi, ad d-nemmeslay ciṭuḥ mi wak ɣef l'album-agi, yesṭali, nesla-d i ubruy seg-s. Txedmem deg-s un clip ɣef lwaldin ticki i d-nwali daɣen. Tella ciṭuḥ tayri daɣen, tarbaɛt Anza tcennu, Toujours. Heureusement, ah, oui. Heureusement, il y a tayri. Siwel i ufrux, isem-is Inas i ufrux. Inas i ufrux, voilà. C'est un clip nesɛa, teḥkiḍ ciṭuḥ ɣef tezlit-agi qbel ma tt-id-nwali. Inas i ufrux-inu, quand même, on a pris, nɣenna-d deg umkan n tmeṭṭut. Dagi-nni, d tameṭṭut-nni i yettraǧun, ça reste toujours deg lɣerba. Sinon, lɣerba-agi tajdidt, quand même, zik-nni ulac. Ni tilifun, ni tabrat, ruḥ, ruḥ, bac ad taweḍ, ilaq, bac ad taweḍ, neɣ yella wi d-iruḥen, fkan-as-d akka tabrat, ad tt-id-yawi deg ufus. Tura, quand même, tella tilifun. Tbeddel lɣerba tura, l'internet, téléphone. Voilà, tettraǧu tilifun-ines, voilà. I kunwi tecnam Ini-as i ufrux, d afrux-nni n zik neɣ d afrux-agi n tura? Tura. Ad s-d-nsel. Ad nsel axir. Ad s-d-nsel i tezlit Ini-as i ufrux n terbaɛt Anza, syin akken ad d-nuɣal. Ini-as i ufrux-inu ad yessiwel, tizlit n tayri tecna terbaɛt Anza. Ḥku-d ciṭuḥ, Ḥmidu, les clips, amek i ten-txedmem, tettheggim-ten jmiɛ, tettextirim imukan anda ara txedmem, nwala tiqcicin-agi i ixedmen la chorégraphie. Donc, c'est toute une préparation, ça se passe comment ? Les clips, wallah, ruɛren. Ça prend beaucoup de temps. Ma nwala akka ccɣel, il prend dagini à l'écran 2-3 minutes, mais d axeddim. D axeddim ameqqran. C'est toute une organisation, c'est ad tnadiḍ akk imukan, ad tṣewreḍ deux, trois fois, changer d'habit, sidi, ruḥ ar umkan-nni n lɛali tṣewwer, waqila cwiya dagi, iṭij, atan contre-jour, ɛiwed ar dinna, ffeɣ-d, aṭas bac Ça vous prend des journées, Ah oui, des mois, des mois. Ma txedmeḍ, bon, un clip, yiwet la chanson, peut-être des journées, mais une cassette, akkagi, neɣ un VCD, neɣ aṭas. Ça prend du temps. Aql-aɣ nettprépare acḥal ayagi, plus d'une année ayagi xeddem, sinon, yella le clip-nni tina i d-nhegga, parce que, voilà. Mais sinon, acḥal ayagi nxeddem, nṣewwer din, nṣewwer din, voilà. Yexṣer lḥal, iwenneɛ lḥal. Il faut gérer la météo, il faut gérer, hein, kulci ad ikcem. Yesɛa, yesɛa mliḥ, mliḥ uṣewwer-agi. Mais quand même, ça va, vous arrivez à en faire quand même des clips, c'est important, c'est bien. Très important. Tura, akken d-nniɣ akka, que l'image, elle est importante, hein, l'image d ṣṣeḥ akk tura. L'image, elle est... L'image d ṣṣeḥ, voilà. Kunwi tefkam-aɣ daɣen. Eh ben, on est là pour ça, hein. Voilà, on est là pour ça. I wid aɣ-d-yettwalin, tarbaɛt Anza, ssarameɣ ass-agi ssnen-ken ugar. Ad yeqqim quand même le cachet n temnaḍt, n trebbuyaɛ n tama n Uqbu, il résonne, yettuɣal-d, hein, oui. Mi ara wen-nsel, voilà, on pense à terbaɛt Idurar, on pense à terbaɛt, akken d-nniɣ tura, nɛam, ccna n teqbaylit, c'est ça qui fait la richesse de la chanson kabyle. Chaque région essaye de garder son propre cachet. Tzemreḍ ad tesleḍ ula ar temɣarin-nneɣ, akk ad tuɣaleḍ ar deffir, ad teẓreḍ timɣarin n temnaḍt-agi, llan ttɣennint akken, deg urar, ad teẓreḍ mačči kif kif aɣ leṣnaf-agi. Nezmer ad neɛqel win itabaɛen, ad yeɛqel belli ccna-agi, urar-agi-nni, temnaḍt-agi, temnaḍt-agi, temnaḍt-agi. Donc, ḥseb Kenwi, amek, vous faites une recherche dans ce sens, ma txedmem, ad txedmem, travailler sur un air comme ça, est-ce qu'après tettqellibem ansi d-yekka, ma d aqdim, ad s-tefkem ahat udem n wass-agi, est-ce qu'il y a un travail dans ce sens ? Bien sûr, d wagi mi d-nniɣ tura, on fait attention, d wagi d afennan, il fait attention à tout. Deg wasmi nella d imecṭuḥen peut-être, ur neẓri wara nɣenni, mais deg wasmi nella d imecṭuḥen, l'air-agi-nni nḥemmel-it, urar-nni, lxalat ad ttɣennint, nekkni nesmuzgut, sidi, mi ara, zzawiyat-nneɣ daɣen, attention, fkant-d aṭas. Aṭas. Zzawiyat-nneɣ daɣen fkant-d aṭas, ixuniyen-agi-nni nsell-asen deg zik-nni. Et tout ça, c'est ça notre école finalement, d tagi-nni. D'ailleurs, txedmem yiwet n tezlit zzayrin, ad tt-id-nwali ticki. Voilà. Mbeɛd, quand même, tewwiḍ-d, akken s-nniɣ, winnat, agambari, wa s-nniɣ. Agambari, wagi toujours yella yid-i. Voilà. Aɣ-d-tawiḍ ciṭuḥ, petit extrait, mi wak si tezlit tamaynut, neɣ lḥaǧa, l'essentiel, ad k-d-nsel. Bon, c'est la fin de l'année. Voilà. Nekk dagi lliɣ deg Fransa, un petit cadeau, voilà, i ɣrib-nneɣ, tagi s-nettɛeddu. Taɣect i xedmeɣ, i nexdem, enfin, f ɣriben. Neḍmeɛ ad teddu deg l'album-agi ajdid. Voilà. Ad tili d tarzeft akka. Eh ben, tanemmirt i Ḥmidu, ad s-id-nsel d abruy amecṭuḥ, ihi, i ɣriben irkul anda ma llan. Voilà. Truḥem bxir, ad d-tuɣalem bxir. Truḥem bxir, ad d-tuɣalem bxir. Ad d-tawim mkul lxir, ad tefreḥ tmurt. Ad d-tawim mkul lxir, ad tefreḥ tmurt. Truḥem bxir, ad d-tuɣalem bxir. Truḥem bxir, ad d-tuɣalem bxir. Ad d-tawim mkul lxir, ad tefreḥ tmurt. Ad d-tawim mkul lxir, ad tefreḥ tmurt. D ixeddamen ɛyan yerna zemḍen agus, lxiq d wurfan yes-sen ur nḥus. D ixeddamen ɛyan yerna zemḍen agus, lxiq d wurfan yes-sen ur nḥus. Ɣullen iman-nsen, ceggɛen-aɣ-d lbus, rnan-aɣ-d idrimen-nsen, ṭṭfen-aɣ afus. Truḥem bxir, ad d-tuɣalem bxir, ad d-tawim mkul lxir, ad tefreḥ tmurt, ad d-tawim mkul lxir, ad tefreḥ tmurt. Oh, tanemmirt, c'est touchant, franchement. Tajmilt icebḥen aṭas i terriḍ i yiɣriben, am akken tkecmeḍ ar ɣur-sen, twalaḍ amek ttɛicin. Tura, tmurt n Leqbayel ulac axxam ur yesɛin ara aɣrib. Aɣrib. Donc, voilà. Ur nezmir ara, on peut pas passer à côté ccɣel-agi n lɣerba. Non. Mais il y a une description quand même, hein, c'est, voilà, aɣrib-nni tt-iṭṭfen si ẓẓmik. Yenna-d yiwen, ayen i d-qqareḍ akka akk ssneɣ-t, mais je n'arrive pas à le dire akka. À le dire, voilà. Effectivement, ouais, ouais. Voilà. Et là, c'est vraiment bien dit. Donc, tajmilt i akk iɣriben, d tidet tewɛer qessiḥet quand même lɣerba. D imezwura i s-inin lɣerba d weltma-s n lmut, hein. Exact. Ɣas ass-agi tuɣal ciṭuḥ d la mode, ani s-inawin, c'est à la mode. D'ailleurs, dommage, tudrin-nneɣ ass-agi xlant, ilemẓiyen akk rran-d iqerray-nsen, ruḥen. Acu ad d-nini, ad ten-iɛin Rebbi, ma ḥercen kan d lɛali. D aya. Voilà, ma ḥercen. Ma ḥercen kan d lɛali. Voilà, donc tagi d yiwet si tezlatin timaynutin ara d-yeffɣen di l'album i d-iteddun. Ncallah. Tecnam timsal nniḍen? Donc tella lɣerba qui revient à chaque fois. Comme d'habitude, tamurt, lɣerba, tayri, akkit, pratiquement on touche toujours akkit ar les thèmes-agi. Ar tmetti, akken d-nenna di tazwara. Voilà. Anaẓur dima d tacemmuɛt n wid i s-isellen, il est là pour donner cette lumière, pour expliquer certaines choses, pour dire des choses ur nezmir ara nekkni ad t-id-nini, am tagi lɣerba, voilà, akken i k-d-yenna wagi, d tidet, ẓriɣ ayen i k-d-qqareḍ, mais ssneɣ-ten akk ayen i k-d-qqareḍ akka. Et c'est ça qui fait l'artiste, hein. Voilà. Voilà. Alors, yiwet n tezlit, nemmeslay-d fell-as, Zziyar, tessawalem akk i ɛessas n tmurt, Zzayrin. Aɣ-d-ilef Rebbi s lbaraka-nsen. Donc, akken i d-tenniḍ, Zawiya teqqim quand même d aɣerbaz i d-irebban acḥal d anaẓur, acḥal i d-ileqqmen les airs-nni yakk, leḥn-nni yakk n Zawiyat. Meḥsub ifennanen akk kan d-sina. Voilà. Zden-sel i tezlit, mi hwa-yak? Ok. Amek i txemmem ad txemmem tizlit-agi? Bon, l'air d aqdim, le début-ines, le refrain, yella deg zik-nni. Donc, akkagi, l'idée, jaillit kan akka, d aya, Zzayrin, Zzayrin, donc, ad nruḥ ad nẓur, on l'a développé, ad nruḥ ad nẓur, tout simplement, ouais. Tikwal deg la simplicité-agi d-yettas wayen yelhan. Ad ken-nawi ad tẓurem, ziyara meqbulen, akked terbaɛt Anza, syin ad d-nuɣal. ncallah, ah ya lawliya, ad ɛawed ad nerbeḥ. Sidi Ɛebderreḥman, ili d amwanes. Dɛawi lxir d sfillet ɣer wayen yelhan, toujours akked terbaɛt Anza, d ayen neɛya deg idammen, tamurt texnunes, tizlit-nni quand même i irefden ddeqs n temsal i d aɣ-yuɣen. Tesɛa trois, quatre couplets, donc à chaque couplet, on a essayé de traiter un sujet, akkagi, particulier, d tamurt, d imuḍan, voilà. U akken i d-tenniḍ, amɣar-nni iceṭḥen yewweḍ waqila leɛfu Rebbi, Tirḥem Rebbi Lmadani, un bon vivant, yemmut, l'avait immortalisé quand même, donc chaque fois nwali tizlit, t-nwali. Ḥemmlen-t mliḥ deg taddart-nsen, justement, nnan-d, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ça nous permet de le revoir akkagini, on l'a immortalisé, en quelque sorte, tirḥem Rebbi. Tirḥem Rebbi, fell-as yeɛfu Rebbi. Bac ad lweqt i ɣ-d-yeqqimen, malheureusement, Ḥmidu, ad nuɣal ciṭuḥ ɣer l'album-agi aneggaru, s mačči d aneggaru. Yiwet n tezlit s wannuz, S wannuz, voilà. C'est une petite balade à travers toute la Kabylie. Une petite balade, mais voilà, s wannuz, ay adrar, qqaren s wannuz-agi, qqar s wannuz, ay aɛessas n wannuz, nekkni, adrar n Leqbayel. Il y a toujours cet esprit saint ar ɣur-wen, hein. Adrar, c'est sacré, ar Leqbayel, donc, s wannuz, s wannuz d ṭṭaɛa. Allez, ay aɛessas n nnda, akka qqarent temɣarin. Ad nsel waqil i ubruy d amecṭuḥ, ad s-nniɣ i Ɛisa ad t-id-iceggeɛ, histoire de découvrir un peu l'album, i wid mazal ur t-sɛin ara. Il est encore disponible, yettnuzu, zemren ad t-afen. Bien sûr. Ah oui, là, partout. Eh ben, di tmurt. Di tmurt. Dagi, xaṭi, dagi, di tmurt. Ma ceggɛet win ad tt-id-yawin di tmurt. Abruy d amecṭuḥ, s wannuz di lebɣi-nwen. S wannuz ay adrar, s wannuz ay adrar, jil lher tebda isem-ik. Ccan-ik yufrar, ccan-ik yufrar, ma nzuxx nekkni d arraw-ik. S wannuz ay adrar, s wannuz ay adrar, jil lher tebda isem-ik. Ccan-ik yufrar, ccan-ik yufrar, ma nzuxx nekkni d arraw-ik. Teɛjeb tmurt-nneɣ akken ɣuḍa d ṣṣuma. Teɛjeb tmurt-nneɣ akken ɣuḍa d ṣṣuma. Lqelɛet Ɛebbas beddeɣ ad tẓerreḍ lma d lḥemmam. Lqelɛet Ɛebbas beddeɣ ad tẓerreḍ lma d lḥemmam. Tuli ccarat waɣlis, ur ikrem-is, nnif iḥessen, icebbeḥ warraw-is, ɣlin deg Rebbi-s, ddnub teɣlila. S wannuz ay adrar, s wannuz ay adrar, jil lher tebda isem-ik. Ccan-ik yufrar, ccan-ik yufrar, ma nzuxx nekkni. S wannuz, tizlit gar tmanya tezlatin i d-yeffɣen di tesfift taneggarut n terbaɛt Anza i yettheggin amaynut. Ḥmidu, malheureusement, cwiṭ lweqt i ɣ-d-yeqqimen, d taggara n useggas. Ma nniɣ-ak, d acu i ara tecfuḍ aseggas-agi? L'événement qui a vraiment marqué allaɣ-ik, hein? On va dire ça comme ça. Aṭas i yellan. Aṭas. Aṭas i yellan peut-être, yella wayen lɛali, yella wayen ur lɛali wara. Voilà. Sinon, un événement particulier? Non, non. Non. Non, pas vraiment. Eh ben, inchallah, d lxir kan, ah, si wayen yelhan. Voilà, taggara useggas, chacun fait son bilan. Ah, nessaram, tagi ddunit, la wayen ẓiden, la wayen rẓagen, c'est la vie. Ad tt-nextem s yiwet gar tezlatin i txedmeḍ, tsemmam-as Baba d yemma, tajmilt yakk lwaldin. Lwaldin. Umi nessaram teɣzi n leɛmer, wid iruḥen, fell-asen yeɛfu Rebbi. Akka i d-nenna, voilà. Voilà, d'ailleurs, tennam-t-id, ayɣer spécialement hommage i lwaldin? C'est important pour vous? Tura mi ara yettimɣur yiwen, yettissin lqima, yetɛeqqil, yettwali timsal. Voilà, voilà. Donc, ḥesbi Rebbi, d ayen ur nezmir ara nexdem, nniɣ-d d'ailleurs, neqqar-d dinna, akken i nebɣu nexdem, drus. Ayen i nebɣu nini-t-id, drus, finalement. Voilà. Et le clip, d tidet, yessenɛat-d tameṭṭut dɣa d yemma-k neɣ xaṭi? Neɣ d tilawin kan d, Eh ben, nsellem akk fell-asent, nessaram-asent teɣzi n leɛmer. Ḥmidu, tanemmirt meqqren, ahat ad k-ǧǧeɣ ad d-tiniḍ awal n taggara i wid aɣ-d-yettwalin. Ula nekk ad m-d-iniɣ, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, Dda Buɛṭmini, Berbère TV, akk ixeddamen-agi-nni, Ɛisa-ina, Beḥbuḥ-ina dihin. A sidi, bon, on peut pas nɛeddi ar BRTV ur neqqar ara nsellem parce que c'est devenu un rituel. Un rituel. Donc, ad sellmeɣ tamezwarut ɣef Ṭaher mliḥ, mliḥ. Il nous manque beaucoup dagi. Ssiwḍeɣ sslam-is netta d twacult-is daɣen. Ssiwḍeɣ sslam akk i yimawlan-iw, leḥbab-iw, akk wid i ɣ-iḥemmlen anda ma llan deg ddunit. Wid qui nous ont reçus dagi daɣen deg Fransa, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, leḥbab-nneɣ akk dagi, imawlan-nneɣ. Voilà. Aseggas ameggaz ad d-nini. Ad ig Rebbi, ncallah, aseggas-agi iruḥen akka ad yawi akk yid-s ayen diri, win i d-iteddun ad d-yawi akk ayen lɛali. Eh ben, d ayen i nessaram. Tanemmirt tameqqrant i Ḥmidu n terbaɛt Anza, i nessaram ad d-tuɣalem ahat akked Ṭaher di tedwilin nniḍen, di lehna. Tanemmirt-nwen. I kenwi ɣ-d-irafqen daɣen, d tadwilt taneggarut i useggas-agi, tanemmirt imi ɣ-d-trafqem. Nemlil aseggas i d-iteddun, voilà, donc l'année prochaine, ass n letniyen, ma nedder, sya ar imir sɛeddit timeɣriwin n taggara n useggas akken ilaq. Bonne année, ar ass n letniyen ma nedder, ar tufat. Ifassen.